E pirthe athak ne keselet le pik pu abang komatsi kedo. Jok ta ave, obviously di. Ne keselet le piklo pu abang jok ta avelo. Tame sai jokje jo, reng nangpo pulo tangte klem jokjelo. Lahenlo neli abang ke, lasi ajat ason le klempo tame di, selet ledet nangji. Neli klemji, neli unpo abang ning do nangpo. Neli tame zero pensi kecheng neli tame. Otek Voso Hangjo Monjirso Tomon Wangjin, nama isi ning kangsam. Kalang, kalang. Ladak abang ke vo tame nelitum ke vo ajat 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 dopik. Halaso kangreng arjuji pute adap nangji. শিলে শিলে ঠেকা খালে নিজৰাৰে পানী, এচেৰেঙা ৰঙা ৰ'দে ৰং দিলে সানি, ৰং দিলে সানি, ৰং দিলে সানি। সেইকাৰণে সকলোকে আমাৰ এই পাহাৰৰ দিশলৈ আহ্বান জনালোঁ। Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an, pini itum Karbi Anglong Live team pen non mane ilitum kedo abang ke nature along di ilitum inglong aphuchong along ilitum thengpi thengphang angbong, Otek Voso Hangjo angbong, Mai Rit pu labangso Farm Stay and Family Resort alongsi non nelitum Karbi Anglong Live pen dolo. Pini abang nelitum Karbi Anglong Live pen kevang athipi abang ke, jasemet kevang athipi abang ke sustainable tourism, eco tourism, lapen ladak preserving nature, di, laso aputhak lapen sustainable tourism aputhak si nelitum pini promotional videos aphan si nelitum dak labangso Mai Rit Farm Stay and Family Resort alongsi kevanglo. Non nelitum dak ahemphu atum pen chingki nang, alanglitum komantu si establish ma lapen ladak feedback aphan ilitum alohi pen kevang atum aphan sitame ilitum chingki chethan pado pon nang. হয়, কেনেকুৱা অনুভৱ? খুব ভাল লাগিছে। আপোনালোকে ক'ৰ পৰা আহিছে একচুৱেলি? আমি নগাঁৱৰ পৰা আহিছোঁ। আপোনাৰ নামটো জানিব বিচাৰিম। মোৰ নামটো কুমাৰ এছ তালুকদাৰ। হয়। মই নগাঁৱত জুৰিয়া হাই ছেকেণ্ডেৰী শিক্ষকতা কৰোঁ। আৰু ফেমিলিত আহিছিলোঁ। অ, ভেকেশ্যনৰ কাৰণে। তাত আহিলোঁ। খুবেই ভাল পাইছোঁ, ইয়াতে ঘৰুৱা পৰিৱেশ, হয়। যথেষ্ট ভাল মানুহখিনি। আৰু ইয়াত মানে একদম মানে প্ৰকৃতিৰ মাজত একদম মানে গোটেই যিমান আমি যান্ত্ৰিকতা হৈ গৈ আছোঁ, হয়। প্ৰকৃতিৰ পৰা আমি আঁতৰি ফুৰিছোঁ। গতিকে প্ৰকৃতিয়ে আমাক যথেষ্ট সুবিধা দিছে। ইয়াত আহি অনুভৱটো হয়, আমি আচলতে যান্ত্ৰিকতাত মানে কিমান বস্তু হেৰুৱাই আছোঁ। হয়। ইয়াতে খুব এটা আমি যাব বিচৰা নাই এতিয়া। আমি মানে ইয়াৰ পৰা এৰিব পৰা নাই। নিজৰ ঘৰ এৰি থৈ আহিছোঁ, কিন্তু এইখন ইমান বেছি আপোন হৈছে যে নিজৰ ঘৰলৈ ঘূৰি যাবলৈ মন যোৱা নাই। হয়, হয়। খুবেই ভাল। যেতিয়া সন্ধিয়া হয়, মানে একদম মানে বতাহটো বেলেগ আৰু একদম মানে গছ-গছনিৰ মাজত বতাহ মাৰে, একদম মানে ধুনীয়া বতাহ আৰু আপোনাৰ গোটেই চৰাই মানে সেই একদম মানে কেনেকুৱা অনুভৱ মানে? একে কি ক'ম, এটা মানে এটা মেজিকেল বুলি ক'ব পাৰি, একে যাদুকৰী পৰিৱেশ হয়, খুবেই ধুনীয়া লাগে। একে ৰাতিপুৱা যিটো ছানৰাইজ হয়, সেই খুব ধুনীয়া পৰিৱেশ, সন্ধিয়া যিটো মাৰে বতাহ যিটো থাকে, হয়। বতাহৰ পৰা কোনো ধৰণৰ অসুবিধা হোৱা নাই, খুবেই ভাল পাইছোঁ পৰিৱেশ, স্বাস্থ্যকৰ পৰিৱেশ আচলতে। এই মাই ৰিট যিটো ফেমিলি ৰিজৰ্ট, আপোনালোকে ক'ৰ পৰা মানে গম পাইছে? আমি ইউটিউব চাৰ্চ কৰি আছিলোঁ, হয়। আৰু ভাইটিও সেই তেওঁ অলপ ইনষ্টাগ্ৰামত সেই কৰে, আমি অলপ ফ'ল' চল' কৰিছোঁ। আমাৰ অসমবাসী ৰাইজে বিশেষকৈ আপোনাৰ অৰুণাচল, টাৱাং বা শ্বিলংহে গম পায়, কহিমাই গম পায়। অসমত যে এনেকুৱা বিভিন্ন ঠাইত যে এনেকুৱা আৰু স্পেচিয়েলি ছাষ্টেইনেবল টুৰিজিমৰ কাৰণে আমি যে নিজেই লোকেল মানুহখিনিয়ে যে প্ৰমোট কৰিব লাগে, সেইখিনি অকণমান, এই ক্ষেত্ৰত আপুনি কি বুলি ক'ব? ডেফিনেটলি আমাৰ কি হয়, আমাৰ আজিকালি কি হৈছে, মানুহ দেখি পেলাই বেছি আহে, হয়। বস্তুটো এনেকুৱা ধৰণৰ হৈছে। হয়। কিন্তু যদি চাওঁ, আমি অসমত আচলতে বস্তু বহুত আছে, হয়। এক্সপ্ল'ৰ কৰা ঠাই বহুত আছে, হয়। স্পেচিয়েলি আমাৰ ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙে হওক বা ইষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ ছাইডে হওক, হয়। বিভিন্ন যদি আমি চাওঁ, জলপ্ৰপাতে চাওক বা গোটেই প্ৰাকৃতিক পৰিৱেশটোৱে পাওক, হয়। আমি চবতে আমি এনজয় কৰিছোঁ। আমি ধৰক সেইপিনে গৈছোঁ, তাতো আমাৰ জলপ্ৰপাত আছে, কিন্তু আমি ইয়াত আহিছোঁ, আমি ইয়াত এনজয় কৰিছোঁ। কাৰণ ইয়াত কি হয়, মানুহ শ্বিলঙৰ পিনে যায়, ক'ৰবালৈ যায়, সেইটো ডেফিনেটলি যাব লাগে, হয়। কিন্তু আমাৰ অসমত আচলতে বহুত বস্তু আছে। হয়। আৰু সেইকাৰণে এই পৰিৱেশটো আমাৰ কাৰণে আমি ভাবোঁ যে মানুহে মানে এই বিষয়ে অৱগত নহয়। মই ভাল পাইছোঁ আপোনালোক যে আহিছে, তো মানুহ জানিব, বেছিকৈ গম পাব যে পৃথিৱীখন আচলতে আমাৰ এই ছাইডৰ পৃথিৱীখন কিমান ধুনীয়া হৈ আছে, হয়নে নহয় বাৰু? হয়। আৰু যান্ত্ৰিকতা আচলতে আমি যিমানেই নকৈছোঁ কেলে, হয়। প্ৰকৃতিয়ে আমাক এটা বাট সদায় দেখুৱায়। আৰু সেই প্ৰকৃতিৰ মাজত অহাৰ সুবিধাটো আমি পাইছোঁ, আমি নিজক সৌভাগ্য ভাবিছোঁ যে মাই ৰিটে আমাক সেই সুবিধাটো দিছে। আৰু দুদিন আপোনালোকে ইয়াত থাকিলে, দুদিন থকা, থলুৱা খাদ্য আপোনালোকে কি কি অৰ্ডাৰ দিছিলে? ইয়াতে ঘৰুৱা পৰিৱেশত আমি যিখিনি বস্তু পাইছোঁ, তেওঁলোকে আমাক আপ্যায়ন কৰিছে। হয়। মাছৰ টেঙা হওক বা আপোনাৰ কচু পালোঁ আমি, মানে এইবোৰ বস্তু আমি পাওঁ, কিন্তু মজা। আৰু সেইখিনি খুবেই ভাল পাইছোঁ বস্তুবিলাক। আৰু খুব মানে মছলাবিহীন খাদ্য। হয়। আমাৰ এতিয়া সৰু বেবী এটা আছে, 4.5 বছৰীয়া। আমি স্বাস্থ্যকৰ, গতিকে আমি চিন্তা কৰিব লগা হোৱা নাই যে বেবীটোৰ কাৰণে অসুবিধাজনক হ'ব নেকি, হয়, হয়। বেলেগ এটা বনাই দিব নেকি। কিন্তু তেওঁলোকে সেইটোও কৰিছে। তেওঁলোকে সেইটোলৈকে কনচাৰ্ণ হৈছে যে বেবী এটা আছে, গতিকে বেবীটোক আমি মছলাবিহীন বা জ্বলাবিহীন, মছলাটো ব্যৱহাৰ নাই কৰা বাৰু, এইটো নকওঁ, কাৰণ কমপ্লিট অৰ্গেনিক। টিটো যিটো ছাৰ্ভ কৰে ৰাতিপুৱা মৰ্ণিঙত, টিটো আমাক যিটো ছাৰ্ভ কৰিছে, সেইটো অৰ্গেনিক টি হয়, নিজৰ ফালৰ তেওঁলোকে নিজা টি হয়, হয়নে বাৰু? আৰু যিবোৰ মছলা ব্যৱহাৰ কৰিছে, আমি কচু খাইছোঁ, সেই তলৰ পৰা কচু, এই আনাৰস দেখিছে আপোনালোকে, আনাৰস নিবলৈ খুব অ, আনাৰসটো খাইছিলে নেকি? খাইছোঁ, খুব টেষ্টি হয়, খুব ৰসাল হয়। আমি এতিয়া আনাৰস সকলোৱে খাই ভাল পাওঁ, ফল খাই সকলোৱে ভাল পায়। কিন্তু এইটো আনাৰস মানে এটা বেলেগ সোৱাদ পাইছোঁ দাদা, খুব ধুনীয়া সুন্দৰ এটা ভাল পাইছোঁ আমি, সেইকাৰণে লৈও আছোঁ, লৈ যাম। ৰিলেটিভৰ কাৰণে লৈ যাব নেকি? লৈ যাম, লৈ যাম। আমি সেইটো অলৰেডি কথা পাতিছোঁ, সেই লৈ যাম। মই কৈছোঁ তাকে, বোলে প্ৰথম বস্তু ল'ম, পিছত দাম পিছত সুধিম। মানে বস্তুটো খুব ভাল মানে, হয়, স্বাস্থ্য। এইফালে দাদাৰ। হয়। নমস্কাৰ, মই কাৰ্বি আংলঙৰ এজন ল'ৰা। হয়। হয়। তো ইয়ালৈ ফুৰিবলৈ আহিলোঁ। তো হয়। বিশেষকৈ ধৰি লওক, ফেচবুকৰ পেজবিলাকত বা ইনষ্টাগ্ৰামত আমি এই প্লেচটোৰ কথাটো জানিছিলোঁ, হয়। মাই ৰিচৰ কথা বিশেষকৈ জানিছিলোঁ। হয়। তো ধৰি লওক, আপুনি কোৱাৰ দৰে ধৰি লওক, আমাৰ অসমখনতে আচলতে মানে ফুৰিবলগীয়া ঠাই আচলতে বহুত আছে। হয়। তো এইখিনি বস্তু আমি, মই ভাবোঁ যে কি আমাৰ অসমৰ মানুহে এইখিনি বস্তু প্ৰমোট কৰিব লাগে। হয়। তো বিশেষকৈ আমাৰ ইয়াৰ লোকেলছ যোনবিলাকে আছে, হয়। যোনসকল আছে, তো তেওঁলোকে ধৰি লওক এইবিলাক যদি এক্সপ্ল'ৰ কৰি যদি দেখুৱায়, হয়। তো তেতিয়া ধৰি লওক অসমখন পৰ্যটনৰ ক্ষেত্ৰত মানে ধৰি লওক যথেষ্টখিনি আগবাঢ়ি যাব পাৰিব বুলি হয়, হয়। মই ভাবোঁ মানে। হয়। আৰু লগতে এনেকুৱা নহয় যে ধৰি লওক আমাৰ অসমৰ বাহিৰত ধৰি লওক যে এনেকুৱা প্লেচ নাই, আছে, তাতো আছে। হয়। কিন্তু ধৰি লওক চববিলাককে ধৰি লওক আমি কম্পেয়াৰ কৰি কৰি চালে নহ'ব। ইয়াৰ এটা ধৰি লওক এটা নিৰ্দিষ্ট এটা বিউটি আছে। হয়। যেনেকে ধৰি লওক মই ইয়াত এটা আপোনাৰ আহি লৈ দেখা পাইছোঁ, হয়। মানে ৰাতিপুৱা সময়ত যোনটো ক্লাউড আহে, একচুৱেলি মানে মেঘালয়ত গৈ যোনটো ফিল পাওঁ, এইটো কাৰ্বি আংলঙত থাকিও পাব পাৰি, কিন্তু মানুহবিলাকে ধৰি লওক গম পোৱা নাই। হয়। কিন্তু ধৰি লওক এতিয়া মই ইয়ালৈ আহিছোঁ, ফুৰিবলৈ আহিছোঁ, হয়। এতিয়া মোকে দেখা পাই ধৰি লওক মোৰ লগৰবিলাকেও ধৰি লওক এই যোনবিলাক ভিডিঅ'বিলাক মই কৰিছোঁ, অ, হয়, হয়। সেইবিলাক দেখা পাই ধৰি লওক তেওঁলোকে আহিব। তো মই আহ্বান কৰিম যে সকলোকে, যে কাৰ্বি আংলঙৰ বাসীয়ে হওক বা অসমবাসীয়ে হওক, যে আপোনালোকে বাহিৰলৈ ফুৰিবলৈ যাওক, হয়। কিন্তু লগতে আমাৰ অসমখনত থকা এই বৰ ধুনীয়া ঠাইবিলাকো আপোনালোকে এক্সপ্ল'ৰ কৰক। তেতিয়াহে আমাৰ অসমখনো ধৰি লওক এটা সময়ত পৰ্যটনৰ ক্ষেত্ৰত আৰু যথেষ্টখিনি আগবাঢ়ি যাব বুলি মই ভাবোঁ। বহুত ভাল লাগিছে। হয়। আৰু ধৰি লওক আমি আৰু ফুৰিম কাৰ্বি আংলঙত, আৰু যিমান ঠাই আছে। মই কাৰ্বি আংলঙৰে ল'ৰা, হয়, হয়। ইয়াৰে স্থায়ী বাসিন্দা। হয়। মানে মই কাৰ্বি আংলংখনেই মানে প্ৰথমতে খুব এক্সপ্ল'ৰ কৰিবলৈ বিচাৰোঁ। যথেষ্টখিনি বহুতখিনি এক্সপ্ল'ৰ কৰিছোঁ। আৰু তাৰ ভিতৰত এটা অন্যতম প্লেচ হৈছে আমাৰ এইখিনি উমচুৱাই বুলি যোনখিনি কৈছে, হয়। ঠাইখিনি। আৰু লগতে মাই ৰিচ, আপোনালোকে সকলোৱে আহক। হয়। এখন মানে ধুনীয়া এটা এফৰ্ডেবল প্ৰাইচত সকলোৱে থাকি কৰি, হয়। এইখিনি এক্সপ্ল'ৰ কৰিব পাৰিব। আৰু লগতে ইয়াতে এথনিক খাদ্য তেওঁলোকে যোনবিলাক দিয়ে, ধৰি লওক আমাৰ পেটৰ কাৰণে ধৰি লওক ইমান ক্ষতিকাৰক নহয়। হয়, হয়। গতিকে এটা টুৰ কৰিলে সদায় মানুহে এথনিক খাদ্যবিলাকে মই খাব লাগে বুলি মই ভাবোঁ। আৰু ধৰি লওক কিমান ধৰি লওক আমি ৰেষ্টুৰেণ্টত খাম বা কিমান আমি বিলাসী জীৱনবিলাক উপভোগ কৰিম, হয়, হয়। অলপমান এনেকুৱা জীৱনো উপভোগ কৰিব লাগে যোনবিলাক ধৰি লওক আমাৰ গাঁৱলীয়া মানুহৰ যোনবিলাক খাদ্য সম্ভাৰ, সেইবিলাকো আমি চাব লাগে। আমি আমাৰ অতীতৰ যোনখিনি মানুহখিনি আছিলে, হয়। সেই তেওঁলোকৰ পৰম্পৰাখিনি আগবঢ়াই লৈ যোৱাৰ দায়িত্ব আমাৰেই হয়। নিশ্চয়। তো গতিকে আৰু বহুত ছাৰৰ লগত কেনেকুৱা সম্পৰ্ক? মোৰ এই ভিনদেউ হয়, এয়া মোৰ বা হয়। অ। গতিকে আমি সকলোৱে ভেকেশ্যনত মিলি আহিছিলোঁ ইয়ালৈ, অ। একচুৱেলি বৰ ভাল লাগিলে। মিলিজুলি চৰকাৰ। হয়। মিলিজুলি চৰকাৰ, হয়। আমি মানে প্ৰথমতে ভাবিছিলোঁ কি এদিনৰ কাৰণে আহিছোঁ, হয়। কিন্তু ইয়াত থাকি ইমানেই ভাল লাগিলে, মানে দুদিন থাকিলোঁ। এতিয়াও আমাৰ যাবলৈ আচলতে মনে যোৱা নাই। হয়। গতিকে মই আহ্বান কৰিম সকলো আহক, আমাৰ ইয়াতে বহুত ঠাই আছে যোনবিলাক আমি এক্সপ্ল'ৰ কৰিবলৈ বাকী আছে। তো আমি বাহিৰা মানুহক আমি দেখুৱালেহে তেওঁলোক আহিব আচলতে। তো মই সেইটোকে কৈছোঁ। হয়। বাৰ পৰা জানিব বিচাৰিম কেনেকুৱা লাগিছে এই অনুভৱটো? অ, ইয়াত থাকি বহুত ভাল লাগিছে। আমি এটা সদায় ব্যস্ততা ভৰা যান্ত্ৰিক পৰিৱেশত থাকোঁ, ইয়াত আহি শান্তিটো পোৱা যায়। মানে সকলো বস্তু টাউনৰ এৰি পেলাই ইয়াত মানে ইয়াৰ অক্সিজেনটো ইমান পিয়'ৰ, চব পিনে গ্ৰীণ। আৰু আমাৰ চকুৰ কাৰণেও ভাল, কাৰণ ইয়াত মই আৰু এটা বস্তু ভাল পাইছোঁ যে আমি মোবাইলৰ পৰা আঁতৰি আছোঁ। মেইন কথা, মোবাইলৰ পৰা আঁতৰি আছোঁ, যান্ত্ৰিকতাৰ পৰা আঁতৰি আছোঁ, আমাৰ ব্যস্ততা ভৰা জীৱনৰ পৰা আঁতৰি আছোঁ। সকলো পিনে গ্ৰীনাৰী, গ্ৰীণ, তাৰপিছত পিয়'ৰ অক্সিজেন লৈ আছোঁ। আৰু এনেকুৱা যে ইয়াত অহাৰ পিছত শুবলৈও মন নাযায়। মেইন কথা, কাৰণ আবেলি 5টা বজাত যিটো মানে পাহাৰৰ ৰূপটো হৈ থাকে, সেইটো 7টা, 8টা বজাত বেলেগ, 10টা বজাত বেলেগ, মানে 12টা বজাত এটা বেলেগ। আৰু প্ৰত্যেক আমি দুদিন থাকিলোঁ, এইটো আমাৰ ধৰি লওক 3 নম্বৰ দিন, আমি এতিয়া যাবলৈ ওলাইছোঁ। কিন্তু আমাৰ এই তিনিটা দিনত আমাৰ তিনিটা এক্সপিৰিয়েঞ্চ হৈছে। প্ৰথম দিনাখন বেলেগ পাইছোঁ আমি, অলপ অলপ গৰম, মানে গৰমটো নায়েই, কিন্তু মানে সিমান ঠাণ্ডা পোৱা নাই আৰু ক্লাউডখিনি গৈ আছিলে। কালিতো আমি মাইৰিত ইয়াত আছোঁ, তাৰপিছত আমি এটা প্ৰপাতলৈ গ'লোঁ। হা, তাৰপিছত আমি গ'লোঁ নেচাৰ নেষ্ট বুলি ৰিজৰ্টখনলৈ গ'লোঁ। তাৰ পৰা কি হৈছে, মানে কুঁৱলী আমাৰ ফ্ৰণ্টতে আছে, ফগবোৰ সন্মুখতে আছে কালিতো। আৰু আজি কি পাইছোঁ, আজি পূৰা বতাহ ৰাতিপুৱাৰ পৰা। প্ৰত্যেক তিনিটা দিনত তিনিটা অভিজ্ঞতা হৈছে, বেলেগ বেলেগ অভিজ্ঞতা হৈছে। আৰু বিশেষ এইটো ইয়াত ভাল লাগিছে, দাদাহঁতক ভাল লাগিছে যে বহুত তেওঁলোক ছাপৰ্টিভ, বুজি পাইছে। আৰু ইয়াত আহি আমি চাংঘৰত থকাৰ সুবিধা এটা পালোঁ। আৰু এওঁলোক টেণ্টত থাকিলে, সেইটো ভাল পালে। বেলেগ এটা অভিজ্ঞতা হ'ল। আৰু আমি ভাবিছোঁ যে ঠাণ্ডা দিনত আকৌ এবাৰ আহিম, কাৰণ বহুতখিনি বস্তু চাবলৈ থাকি গ'ল। ধুনীয়া ধুনীয়া ঠাই আছে। দাদা এজন আছিলে, বাৰ্ণাৰ্ড, কি লিখে টাইটেলটো? লংফৈ। লংফৈ তেখেত আছিলে। তেখেতো টুৰিজিমৰে মানে, হয়, হয়। তেওঁ আমাক বহুত গাইড কৰিলে, দেখুৱালে আৰু কৈছে ট্ৰেকিঙৰ কিবা কিবি আছে ইয়াত, বহুতখিনি আছে ট্ৰেকিঙৰ। আৰু মই মানে কি হ'ল, আমি এনেকে চালোঁ যে শ্বিলং বা হাফলং আমি ভাবি আছিলোঁ। তাৰপিছত আমি ভাবিলোঁ যে আমি ইয়াতে চাওঁচোন, মাৰিছোঁ, মানে গুগলত মাৰিছোঁ, ৰিজৰ্ট ইন বৈঠালাংচু। প্ৰথমে সেইটো মাৰিছোঁ। সেইটো মাৰোঁতে কাৰ্বি আংলঙৰ ৰিজৰ্টবোৰত এইবোৰ নাম ওলাই গৈছে। আৰু আমি তাৰপিছত পেজবোৰ চাইছোঁ, চাই পেলাই দেখিছোঁ শ্বিলঙৰ নিচিনা পৰিৱেশে, অৰুণাচলৰ নিচিনা পৰিৱেশে। গতিকে তালৈতো যায়েই সকলো, আমিও যাম আৰু গৈছোঁ। কিন্তু ভাবিছোঁ প্ৰথমতে আমাৰ নিজৰ জেগাকণ, আমি হোজাই, হোজাই আশে পাশে আমাৰ কাৰ্বি আংলংখন নিজৰ, গতিকে কাৰ্বি আংলংখন প্ৰথমে আমি চাই লওঁ। আৰু ইমান ধুনীয়া এটা যে মানে ইয়াত পৰিৱেশ পালোঁ, শান্তি পালোঁ, বিশেষকৈ তিনিটা দিনত বহুত শান্তি পালোঁ। মনত মানে এতিয়া এটা ষ্টেমিনা লৈ গৈ আছোঁ। আৰু খোৱা খাদ্যটো মানে বহুত ভাল লাগিলে। মই মোৰ ছোৱালীৰ কাৰণে অকণো চিন্তা কৰিব লগা নহ'ল। আৰু মেইন কথা কি, তাইৰ মানে পৰিৱেশটো ইমানে ছুট কৰিছে, তাই বেমাৰ নহ'ল। এনে জাৰ্ণিত যিটো সৰু ল'ৰা ছোৱালী জেনেৰেলি হয়, সেইটো তাই বেমাৰ নহ'ল, অশান্তি নকৰিলে। আৰু আমাৰ এতিয়া যাবলৈ মন যোৱা নাই, ৰাতিপুৱাই যোৱা কথা, কিন্তু আমি ওলাবই পৰা নাই। সঁচা বহুত ভাল। অসমবাসী ৰাইজক কি বুলি আহ্বান? অসমবাসী ৰাইজক মই ক'ম যে আপোনালোক আহক এবাৰ, ইয়ালৈ আহক। ইয়াৰ সেৱা শুশ্ৰূষা, হস্পিটেলিটি মানুহসকলৰ বহুত ভাল, বহুত ছাপৰ্টিভ। খোৱা খাদ্যৰ পৰা আপোনালোকে এটা নতুন অভিজ্ঞতা লৈ যাব পাৰিব, লগতে আপোনালোকে ধুনীয়া পৰিৱেশ এটা পাব আৰু মনত এটা শান্তি কয় নহয়, এটা শান্তি, সেইটো লৈ যাব পাৰিব, ইনাৰ পিচ সেইটো লৈ যাব পাৰিব। মানে মই সকলোকে আহ্বান জনাওঁ, আপোনালোক আহক, কাৰণ আমাৰ অসমখন পৰ্যটন বিভাগত বহুতখিনি উন্নতি হ'বলৈ আছে। এইটো এটা বহুত ডাঙৰ চ'ৰ্চ হয় আমাৰ আছে, যিটো আমি ভালকৈ ইউটিলাইজ কৰিলে বহুত ভাল হ'ব। সেইটো এতিয়া চৰকাৰেও এই ক্ষেত্ৰত মানে অলপ গুৰুত্ব দিছে, কিন্তু আমি আমাৰ এডভাৰটাইজটো আমি কৰিব লাগিব। এডভাৰটাইজটো আমি কৰিব লাগিব, আমি ভাল পাব লাগিব। নিজৰ মানে ৰাজ্যখনত যিখিনি বস্তু আছে, সেইখিনি আমি ভাল পালে তেতিয়া আমি বেলেগক দেখুৱাব পাৰিম। আৰু মই আশা কৰিম অসমৰ মানুহো আহক আৰু লগতে তেওঁলোকে বাহিৰা মানুহখিনিকো লৈ আহক ইয়ালৈ, বহুত ভাল পাব। বিশেষকৈ আমাৰ অসমৰ মানুহ এটাই বিশেষত্ব, আমাৰ হস্পিটেলিটি বহুত ভাল। আমি আলহীক মানে ভগৱান নিচিনা হেৰি কৰোঁ। ইয়াত সেইটো ভাল পাইছোঁ। অলপ গাই দিব নেকি কিবা এটা চেণ্টেন্স? আপোনাৰ মন পচন্দ। আপোনাৰ কণ্ঠটো মানে নিচিনা নাই। কি গাম? কি গাওক, গাওক, অলপ জুবিনদাৰ গান গাই দিয়ক। মায়াবিনী গাই দিয়ক। হেৰি, এতিয়া মায়াবিনীও গাম বাৰু, লগতে এইটো গাই দিওঁ। শিলে শিলে ঠেকা খালে নিজৰাৰে পানী, এচেৰেঙা ৰঙা ৰ'দে ৰং দিলে সানি, ৰং দিলে সানি, ৰং দিলে সানি। সেইকাৰণে সকলোকে আমাৰ এই পাহাৰৰ দেশলৈ আহ্বান জনালোঁ। Laso cottage ta langmepik jo, isi unique looks do, inglong angbong lapuson a cottage kekim hedi, design ta langmepik lo, ahemphu aphan choro lo di, lapuson a cottage di, arlo interior nangpaklang pon-ikpo ladak ke alanglitum hedi, mir bari sitame alanglitum ladak hedi, greenery looks kipi aphan alanglitum lasonsi gardening piponlo. Vang na. Jo, adim ta langmepik jo guys. Ladak ke couples atum aphan dak pen a views lang jo. Wow, kelangme, cameraman paklang tha. Wow. Oh, tomon vangjir. Monjirso tomon vangjir. Mandu angsong puke lalo. Guys atum lang tha. Interior design lang tha. Looks prekpik ladak golden liner dolo jo. Lasonsi golden liner dolo. A ceiling, a roof, a design langmepik ladak ke, family sitame couples sitame dak ti risomar korjang atum aning hang atum vangme, family atum sitame vangme, adim anke nanglitum ladak a viewpoint na tomon vangjir di, la window sill jongsi nanglitum ingpulo pulote. Vang oi. Lapen ladak pen abangke nanglitum ladak views, ladak nang laso inglong angsong pen nanglitum a view longpo di, surrounding ke almost greenery lo. Anke ladaksi latum My Ritz Farm Stay Family and Resorts Umswai Valley along lasonsi alanglitum ladak laso arvo abangke toko arvo bondi. Toko arvo, toko arvo pensi alanglitum labangso a-set abangke selamlo, traditional set with bamboo. Anke chek dolaplo jo. Lasonsi a-looks abangke, surrounding abangke mir sitame tap long-e ponlo. Ladak ta family isi ke alanglitum dak sangdorlo, adim ta ingsam dopji. Lapen lajak jongsi in case risomar riso ejang atum jongsi tent nangji pusitame dak tent dolo. Ladak vang. Ladak ke tent sitame a-provision dolo. Pen hau ladak ta alanglitum lasonsi homestay. Alanglitum jo lasonsi. Hau la tovarpi paklang tha, cameraman. Hala ke tovarpi lo, ilitum non kedamji pulote laso tovar lo. Umswai kedam anatthu lo. Lapu anta rit side lo, sitame lalo anaros bagan si maximum lapu abangke livelihood aphan hedi, dak arat atum abangke anaros bagan pen jasemet anaspoti. Anaspoti abangke lapu Jirikindeng anatthu lo, sitame lapu anat abangke jasemet anaros bagan di. Inglong langtha lapu abangke rit ajai di lo. Lapen ke haladak sitame amandu kim ponlo. Lasonsi anaros bagan dolo, ladak pen ke nanglitum dak tent sitame ajo tent bi pen, lason dak si alangtum lason tent si bi ponlo. Dak amek kejang aphan di. Pen lalo adim mokha langmepik jo. Vang na, cameraman. Hapu nangpaklang ponpo vang. Ladak ke photo session aphan hedi. I love my rit. Hau pen ta nangli ingni pen ladak hedi. Ajo ta tur dopo. Dak nanglitum ingni melo lasonsi bang. Jo. Dak arni angsam pulote ke nanglitum la Hunmilan ta dak adap aphrang lo pote Hunmilan nangtok monpo, domepik ladak ke di. Sonak thaksi jo pu vang na, cameraman. Anaros athe ta jo. Dak ma chulik phit cholep phit ta ning hanglo. Non kemen apor lo ke di. Lahai kemen ringti lo jo. Ha view, dak pen view point kadokave nangtum lang pon melo jo. Lasi dak sustainable tourism aphan mepiklo, lapen ladak ke pollution ta avelo, votek voso hangjo di, thengpi thengphang atomon, monjirso atomon. Pen nanglitum la depression kedo atum, aphrang aphrang depression kedo atum, kaike mata tangka maha aphi kekat atum kaike mata dode thangse chepaduk atum, arnisi bang nanglitum ladak vangnoi. Dak vanglo pulote nanglitum isi ning kangsam inner peace pupu he, laso aning aklong pen nanglitum mena jongjong aphan ale, mena healthy aphan ale, mena yok apran aphan, mena mentally satisfaction kelong aphan lake, mena jongjong aphan de, mena jongjong aphan ale, ladak nanglitum long pon-ikji. Lake tangka maha pen lake nam iu hormu kailo ladak ke. Sonak thaksi ladak ke. La anajak ta la anaros abagan side lo. Angton pen anaros bagan lain no, hala tovar dak pen checharlo. Jasemet abang ke alanglitum la-an abigha ajak ke la anaros bagan iponlo anke Mairit pu labangso resort sitame alangli hedi kematha mepiklo, non abang ke la a-views lang-iktha. Non nelitum Karbi Anglong Live pen non arjap rapet abang ke kaprek kalilo, ilitum kachinghon di. Alangli kematha mepik, alangli isi inspiration lo, alangli a-journey ke. Lapen ilitum mo ove kimi atum aphan isi strong message lo. Ilitum angtan kedam, ariso ejang atum penang an kithi kejang dolo, Bangalore chongdam dam, Delhi chongdam dam. Sitame livelihood, sustainable tourism aputhak ta ilitum ardi pipon do pute ladak ta ilitum Tawang ason pipolo ilitum un-edetji. Ilitum Shillong, Meghalaya ta alanglitum ta ilitum akhei ason thakthak lo, alangtum inglong akhei lo. Non ilitum Tawang langdamlo, thangta avelo dak ta, bang lasonsi resort chekimdunlo, kaprek kaprek homestay alanglitum klemdunlo, di kejui kelang adim alanglitum bor-idunlo, tourism department atum pen cherap chitullo, lason dak thaksi alangli ta mathasi alangli ta Karbi angbong pen ke inutlo. Lasi koson pensi nangli laso journey kematha? Aphrangsi Karbi Anglong Live atum aphan tame chorolo, dak nangkahumri apot. Neli men ke Edmund Timung. Okay. Lapen Oh, nang rong binong lapen sarpi sarbura amen? Neli rong binong lake Umsoi Model helo, lapen neli sarbura amen ke Isaiah Timung. Okay. Oh. Ante nangli ladak kechengsi ke kopilo, mane bagan hisap? La kechengsi abang ke lockdown ahut pensi neli kecheng. Lockdown ahut abang dobikbik amat lo hedi, amatsi mo ephrang ke Karbi atum pulotangte inglong aso atum pulotangte jonghe meplang phi pusitame arnisi arni abang ke sai klem jokjevek. Sai tiki jokjevek. Pu amatsi neli abang non tikidetlo. Ihin pen abang ke di, lockdown aphan ta choro nangji, lockdown ahut penang an atum aphan isi innovative idea hedi pilo, lason dak thaksi alangli Timung Sahung aphan ta neli ke ong arnam lang, laso anaros nangli production nangpaklang-ik tha. Labang ke, tema anaros a quality dopik, labang kopi anaros? Labang a variant amen neli chini ta Mauritius nai bon laho. Acha, acha. Mauritius nai. Queen pu ta dodo, mai? Queen pu ta dodo. Oh. Queen pu ta do, King pu ta do. Mauritius pu ta do. Latum hedi jat thom, jat phli, jat pho bak do. Oh. Jat pho bak do. Neli amen chini-et eh, anta medak neli along abang ke jat kethom abang dolo, Mauritius dolo, Queen ta dolo, King ta dolo. Ante lahai production nangli nat pensi van van? Neli la aklim kevan ke, neli anut kaprek along pensi aklim kevanlo. Oh. Non kejorji abang ke, la abang ke Nagaon dampo, Morigaon dampo, Guwahati dampo. Oh, supply dak pen le? Kalanglo, kalanglo. Wah. Ko-an an bak a quintal doji, ningkan isi pen production? A quintal abang ke neli ta lakha khede lang ma, a gari masera lakha rong titi. Kedamtang aningkan ba gari humni abang ke lolonglo. Wah. Pini kan ba gari hum thom ba pusi kamathalo. Langlo. Lalo nelitum dam-ik bom ma, di. Kecheng ahut koson son lo struggle ke? Kecheng ahut ke dak struggle piklo. Arnivang tame rit vang nangji, neli rit ke thero tame tangnak pik. Thero tangnak pik amatsi morning 4 o'clock lo putang rit nangchele nangpo, 5, 6, 7 kam klempo. Bang hem pen nangbarlo putangte neli abang ke rit chedampo. Oh. Oh, ha, hem chedampo. Rit pen hem chedampo. Oh. Ako arni kangsam bang rit pen hem chedampo pulote neli abang ke hem pen rit chevangpo. Lasonsi neli abang klem titilo. Ante kesar atum nangchepadukdun? Oh, kesar atum ta nangcherapdunlo. Oh. Nanghondunlo. Te nangtum korte bang ko-an? Korte nelitum bang kethom do, ingjir inut. Oh. Te alanglitum kopi pi tong klemdun ne? Aklengsi abang ke la Drongo Express media alongsi klembom tete. Oh. Sangpi Helvelin Timung pu neli, neli nilo, langlo. Oh, chinilo neli, chinilo alangli chepaduk-o ketok kelang ahin ta thekser. Lapen khei aphan ke alangli ta inutlo Karbi Pi angbong pen ke di. Kalang. Oh, te alangli ke dak dode mo nong? Non ke alangli dak dodedetlo. Diphu si do. Diphu si do di. Kalang. Oh, lalo, lalo, lalo. Anke la apart from anaros kopi pilo nanglitum dak non amat ke? Non amat ke katiki ke neli theso arong si ke-e. Non amat rong 1200 ke dolo. Oh. Lason aja. Labang ke ningkan ko-an bak nangji la production? Theso ejahak atum ke grafted atum ke non athe dolo. Oh. Lapen la amu pen ke atum abang ke latum ke hardly another 5 years. Oh. Hala grafted atum abang ke 3 years pusi ke expect lo. Oh. Hala aja. Ante la anaros pen ke koson son lo nangtum ale ke kelongdun? Anaros pen abang ke neli ale kelong kelong he. Setame la-an ale theveret abang kali, keklem ta duk ta dukpik. Oh. Amatsi la theso abang neli katarget lo. Theso abang keklem ta duk ta dukchet. A production ta mesen. Lapen anam ta long ta longchet, bang along kethekdun long pusitame. Anke non abang ke production alam ilitum di, cultivation alam ilitum chethanlo. Non abang ke la jasemet Mairit labangso aputhak le nang journey ingthan. Mairit Farm Stay neli kakhuliji puke kemang ke 2012 aningkan pen lo. Nangli jongjong masi kematha ma? Kalang, neli jongjong pen labang ke nelitum hako pen ta neli phu atum si kerailo. Amat ke ladak nangjuilo langlo pu ma a view mesen. Oh. Amat di mepik amat. Mepik de. Oh, ma. Ladak abang morning si arni abang ke resort ke khuli vekji pulo. Kedamtang ningkan pho abang ke neli hala thik clash det, natureness pu atum pen abang che clash det. Neli ta laso abang tame ajaga abang pangthelaplo. Amatsi halatum ta netum ta kimbompo ma neli abang kimdundedetlo. Kalanglo. Amatsi chipeklo, anke pachuning pen abang ke kereng cheprekjam, avarsai nangkombom tanglo, amatsi neli abang ta cheprekjam. Alanglitum abang ke only resort. Neli abang ke farm stay and family resort. La kalanglo. Mane dak abang ke farm tame nang explore longlo. Lapen doji nenghang atum putangte ador kijum kadokave traveler amat ke tangka tame do-et-e. Amatsi kethe kebi atum ta nangdoji pu amatsi neli abang ke la ador ke kom pen minimum 500 pen athak anke dolo ladak neli along abang ke. Kalang. Ante non amat ke la jasemet local atum aphan staff ke bang ko-an? Non amat neli dak employee ke ningkan isi lo banghini ke-employ pon. Kalang. Anpar abang ke non la khei bagan tame kapangthai, lahai abang ke chethan joklo lo. La abang ke neli ke sonom pudamlo nang, osomar atum hedi. Keduk keboi osomar do mati. Je kolom chenam nangji, uniform chenam nangji pu latum aphan abangsi first preference kipi. Hala nanglitum jongsi chongdatji pulo tangte nangchongdatdun, nangtum tame longpo. Long reng rapet na pu alam abang la jo. Lason abangsi neli abang ke kethik pon. Non amat ke nangli kosonlo, family pen tong dak do ma? Non amat ke neli ke family avelang, neli ke single lang. Amatsi daksi chedo nangkoklo jo. Risomar alai pensi la-an bank balance, pi aphan lo la-an atangka? Pi aphan mane sir neli kemang abang le kaprek. Neli abang ke neli ta reng nangji tema. Sitame ili Arleng atum abang ke jasemet pet peklangkle pulo tangte klem thekthe. Amatsi neli abang ke ending neli abang ke advocate. Neli bar tame registration klem laplo. Kalanglo. Anpar abang ke license along-etlo. BCI exam ta un laplo. Kalang anpar abang ke non abang kopilo ma putangte itum nelitum ahavar pen abang ke company kedamsi chihung oret. Amatsi neli abang ke ilam thanchot pen abang ke nangkroikre. Nang ta nanglamsi thekchot pu nangpukokpo, jutkokpo. Amatsi neli atomo jutkokpo. Amatsi neli abang ke isi tovar nangpaklang ponpo, reng rapet nang, do rapet nang. Bagan keklem koson ma pu neli paklanglo. Ongdung atum ke dak abang ke nangkamathadun kesung dopik. Nang la-an abagan kethe, nang theru, chainong, bi, pha khang unji ma pu. Tame pini arni abang ke neli chetheklonglo, athe kemen setame do-et jo setame jata nangphangno pipe. Lahelo neli number one success abang ke neli paklang undetlo. Je ninghang pulo tangte ajat ason ta klem un. Amatsi neli abang ke nangcherli dunji mene pusi ajat ason ta keklemlo. Non lake bagan abang ke last lo neli keklem. Lapen aphrang lockdown ahut tame asonsi ason son keklem. Lang ok kejor tangho, lahai pen ta reng pu thansi ongdung atum ke non ok kejor atum ta reng chingthur longlo. Kalanglo. Lapen la jo neli kemang abang ke. Non ma jongsi court along dun dam nangji pulote nangli hadak ta practice dunji pulote konat court lo kedamji? Non abang ke neli ene practice abang ke hala registration abang ke Diphu si kebi. Asitame neli senior chiri nangji lang. Amat ke hadak a process dohoi lang keklem dun nangji, direct amat ke methang amat ke chadam dun pin longle. Hadak abang ke senior atum under dosi, senior atum under practice nanglang, charli dun nanglang, ansi klem longji. Lapu alam lahai. Non dak abang ke neli abang ke majok ta avelo, neli methang an cholo. Amatsi ladak doronglo jo. Nangli ha puta reng, puta reng pu ya la. Oh, neli ta lapulo, bang ason sonsi kamatha, methang personal akai reng chot nangji pu tangte, ha city le dodam seta neli ta rengpo. Athe choklempo po ke. Kecholongji aphansi keklem nangkokpo mati di. Lapu lo jo. Non amat ke ko-an apor nangji ethe anaros production? Ethe anaros ke laso aphu jongsi elo pu tangte labang ke 36 months. Ningkan kethom an ke nangkok di. Acha. An lapen arong kethe atum abang ke athe ta nangdodap rang, setame athe the, athe bihek. Lapu jo. Ante la, laso anaros arong non aklim la ke inglok pong mati di. Kalang. La inglok pong pon la edun po isi alam. Kalang. Elu pulote la ke ningkan thom aphi si patheji. Kalang. Te laso arong along production ko-an chodun long ilitum? Laso arong ke pineapple ke eson lo, etom ason he. Etom ason lo, la erong elo pulo tangte hedi, kevang kecheng ke erong po, athe likpet lo pulo tangte, dak pen amatsi aslip hini kethom vangpo. Hala aphan bang avodon, lason la he. Aslip hini kethom vangpo, lasi ethe kelik lo pu tangte theni kelong lo. Theni kelong vek lo. Kalang, an la theni likpet lo pu tangte thephli kelong vek lo. Lasonsi pineapple abangke chethak pon bom ja. Oh. Atomic atum ta lason lo mati di, pu chiplit bom. Uranium pupu he. Lason lo. Non amat ke nangli kachethekdam along ke angtan pen kevang alohi atum dolo ma, jasemet areng kelok atum? Areng kelok atum neli ruthai longlo. Oh. Netherlands atum aphanta, Netherlands asor aphanta ruthai longlo. Oh. Germany asor aphanta ruthai longlo. Oh. Spain asor aphanta ruthai longlo. Oh. Italy asor aphanta ruthai longlo. Oh. Alanglitum abangke lason ahem, hem thengsong si kedo ning hang. Oh, ning hang lason kali. Kalang kali, kali, oh, kali. Concrete wall abang kali. Kali, kali. Oh. Lason ja. Oh. Kecho kejun ahin kopilo alanglitum ke jasemet nangkiri ri? Kecho kejun abangke ene simple food. Acha. Yata masala jata jok nangne, lasonsi nangkiri titi. Latum ilitum kopisi kecho ma hedi. Amat ta neli ta lasonsi ongdung apor abangke ladak kopi pisi kelong ma ahormu lasi pichot titi. Oh. Kalang. Ante jasemet ke nangli ke resort binak lo apot, han pini ta jongjong nangli local, di ilitum traditional han punon di han parvo punon kali di kelang lang ilitum tharmit pen chenglok, di rosun ta hem production side lo. Kalang. Lason lo. Oh. Lasonsi onglo. Ladak pen nelitum fresh hedi. Ladak pen bani atum longle putame organic ahormu si vanpo. Oh. Fresh dak pen organic ke longle ke dali anchotlo. Pias anchotlo, methang abang chotiki un-e det amat kalang lo ja. De la ok pine nangji pute konat pen lo nangtum order? Ok abangke nelitum vo abangke dak vo pangreng. Oh. Vo do local avo hedi. Local avo ta jon phlikep, jon phokep bak do. Oh. Kalang lo ja. An jongsi broiler nangji pulo tangte broiler abang nangpidamdetpo. Oh, phak ok ta nangji pute phak ok ta nangpidamdetpo. Lason ajat lo ja. Ante angka kaprek ilitum Assam pen konat pensi kevanglo jasemet? Assam pen abangke Nagaon, Guwahati latum ongneilo. Oh, latum kalang ongneilo. Anparke other parts of India abangke Kolkata pen. Oh. Koson alanglitum feedback ke? Non amat ke neli along abangke Google along le check pusitame 4.9 star lang. Oh. 5 star aphan ke kom ke 1 star pen lang. Lahenlo jo. Oh. Amatsi neli ta nangthan thek do, la-an chot nangthan thek si. Oh. Google along langlo pute, Google Map along nanglitum lang-iknon, Mairit Farm Stay pu type ra. Hadak nanglitum feedback along lang-ikpo. Hala ke neli le ketok alam kalilo. Neli le lapu toknon pu ta than ta thannon mati di. Amatsi bang kopima aning kedo halasi ketoklo. Kalang lo jo. Oh. Non amat ke ilitum ladak sitame ason ason project ilitum dengpon me, tourism pen punon, council pen punon, kaprek kaprek department pen sitame ilitum scheme dengpon me. Pulote ilitum rat aphansi, di sorkar ke kedolo apot. Sorkar pen ta livelihood aphan di, athema alanglitum sitame voreng anghoi ke pilap un-e. Isi alam le di. Anuttin abang pilap un-e. Sitame komame jongjong atum jongsi livelihood aphan alanglitum amena cultivation ahin punon, ihin abang forest ta preserve lo, di thengpi thengphang ta preserve lo, di ladak pensi alanglitum sustainable tourism ta tame promote ponlo. Pulote nangli ahin pen kopilo puji Karbi Anglong Autonomous Council aphan, nangliphan ta isi akerap? Karbi Anglong Autonomous Council pen non la nelitum a-constituency, neli kaprek constituency chini. Amri constituency along abangke kedamtang ningkan ko-an neli thekdun longlo. Pu pen ke successful plan ta abang, latum a-plan abang hedi. Je construction akam klem, construction klemdetpo tame function si. Function thekdun longle. Function thekdun longle amatsi nelitum 2017 aningkan pen ke nelitum laso industry longledetlo, tourism industry along. Amatsi Hello Amri Trekking Tour pu nangklem pen vang vang vanglo. Amatsi ilitum Honorable EM Ritesh sir tame alangli pen chingki chethan mesen pen alangli neli dak ta nanghumrilo. Lapen la Assam along tourism AGM tame alangli ta vanglo. Amatsi la guide atum kachethan kachimu mesen amatsi neli abang kedamtang aningkan abangke West Karbi Anglong along Best Tourist Guide Award longponlo. Oh. Osom Assam pensi nangpilo. Oh. Kalang lo. Oh. Ante kopilo puji council asor aphan jasemet di? Neli jasemet kipu kangtung abang hedi. Ajat ason le klem putame politicalize kalidet nangji. Neli abangke politics ta klem he. Sitame ka jat amat ke politics abangke chelon chelon le. Non ason pudam lonang, nelitum Amri along scheme dopik. An sitame keklemvek atum kelongdunde. Neli long nangji pu aphan le neli pudam kali. Akaprek atum le long seta chok seta function nangji. Ta cafeteria punon ta function chedetlo. Oh. Lapen tourist lodge dopik function chedetlo. Function chedetlo. Oh, lasonsi abangke kimlo pulo tangte public utilization aphansi kimlo. Fund generate nangji aphansi kikimlo. Apot fund abangke phalangno nedetsi scheme abang take up e aphrang lang pakan nangji left, right. Kodaksi ka-generate ma hadaksi pinangji pu neli abangke. Exactly. Neli long nangne. Ako apply nang ta lo, long ta longledet tahai. Ako nangpipedet tahai. Athe ne van neli de tan om mati di. Amatsi laso lasi neli puji abangke lahenlo. Ilitum langdam nang, for example, Panimur pen Koka. How much different di? Panimur along ke nangli telong doji, ferry doji, ason ason doji. Ta Koka along chingchingso mi. That is called unplanned. Bang kim nangji pulo kimdun relo. Oh. Ha lang pondet na ta mathathelo. Bang monit damji ne damde ne thangta mathathelo. Athe kopi do apot itum Karbi Anglong along abangke, when you take up scheme, nang contract long nangpo, nangli contract long nangpo, apoisa nangli long nangpo ke. Poisa pa-ik nangji la anchot ke ante. Konatsi nangli successful te itum ketheklong ante. Nangli hadak Kaziranga Hangpi Memorial along tame bang ko-ansi non guest kedo damdam. Neli ateng pare thekdun longle lang ateng, so la he. Oh, exactly. Lapen ke Langvoku along ke ave, dak Siloni. Siloni along bang ko-an along te tourist kedo damdam ke. Di ha pu Panimur ahin ke tourist dopik. Do. Am tame itum lapu Karbi Anglong kopili ahin abangke la ave. Lapu parai abangke avedetlo, ave, ave, Koka abangke ave. Lason thangthang si konat adim si koloso tourist lodge alongsi tourist kedo dam nangma pu tangte Diphu Tourist Lodge. Hala anchotlo kedo dam. Lasi ama, oh, ante kosonsi fund ka-generate po mati di. Oh, laso, kosonsi laso tourist lodge ta army loksi ko-an ningkan akedo. Kalang la army, latum ningkan kep suse bo. Ako non ta neli parni si langdam he. Apot ke mepik seta me bang non ke lease si pi-et mati di. Lease si pi-et mati, non akai abangke. Amatsi un-an pulo tangte sustainability do nangji pu tangte arleng hian chelang paphrang nangji pu neli abangke. Arleng atum ta enthek lahai akam keklem thek ke. Nangli pine aluhi kedeng tangho, kopi pine hadak keklemdun atum ke arleng sadelo. Seta Hemphu ta arleng asonte pu neli ri abangke. Exactly. Oh, because nangli dam nang konat ne along kaprek along pu tame, akaprek si itum aphan nangkipi pu ke ave. Laso apotsi emethang adim lo apot, emethang atum aphansi chipi-et asonte mesenji pulo he neli abangke kamat. Ili, for example, ilitum non Meghalaya langdam nang. Meghalaya ke alanglitum akhei det si alanglitum keklem pon. Non dai bu parla hamli Dima Hasao ta lason. Kalang, kalang, di, kalang. Ilitum Umrangso ke Karbi majority do. Sitame haladak entry gate pen chenglok, homestay pen chenglok, bang alanglitum si chipila. Kalang, kalang. Exactly. Oh. Ladak ta non lasonsi nangchemanlo. Ako la ephrang ta lasonsi nangchemanpo. Kopi do apot ma pu tangte ilitum a-weakness abangke di. The kethe pik hangjanglo. Mane tangka ba he, lahenlo. Oh. Hala Meghalaya ason ason abangke nangli entry pen chenglok. Latum ke infrastructure tame development dopik. Nohkalikai waterfalls ke arleng pik hangjanglo. Step kaselam nangji anta avarsai kompik tame nanglitum damtha. Kosonsi step kedokok. Lalo hedi. Oh, hoklo di. Oh, kosonsi step kedokok hadak. Oh. Living root bridge, double deck living root bridge. Oh. 3700 steps neli methang damlo. Oh. Concrete side de. Di. Oh, si lasonsi latum abangke kopi do apotsi invest haidetlo ante. Oh. Halatum abangke well planned. Oh. Latum abangke entry tax ta government aphan longpo. Hadak arong atum setame longpo, ison bak ke. Tourist atum damlo pulo tangte kecho kejun pen chenglok, isi hini abangke hadak dopo. Anon ilitum along abangke, lason avarsai abangke Karbi Anglong arlo ke, neli kethek damlong ke, Langvoku dolo, Paklongklam. Lapen akaprek along abang thekdam longle lang neli abangke. Oh, invest ke invest lo, tame kereng dunpo ke hadak anchot lang pon neli kematha ke. Oh, lasonsi Meghalaya atum ason plan pakka amatsi hedi ajar ason aklem pulo tangte mepik hangjangji. Lalo. Anon abangke isi weakness neli thekdam long hedi. Ilitum Karbi Anglong district along abangke district kethepik. Antame nangli ek la tourism department pen kopine consultative meeting pen nanghanglo pu tangte hedi. Arleng atum ke dak ke ingni dun chon tilo nelitum ke. Parnisi heta dolang la non All Assam Tour Operator Association latum hedi. Diphu alongsi 27 pen 28 nang ingniji. Oh. Pu nanghanglo. Chelangdunlo. Ave, arnilitum arleng atum ke bang phone bang throk ne to dun chong avelo. Lason ke bang saidelo. Oh, like hotel hambi tangho lahai atum si lead etlo. Oh, kalanglo. Lahenlo jo. Lalo la hoklo di ilitum kematha keparsik jasemet angsong a level along kedodun atum non adip akehoi atum alanglitum kematha keparsik pon nangji aporlo. Athema alangli kaningje ta ahok alamlo. Ilitum Hem kim nangji pura kim aret, scheme van nangji puta klem aret pu abangke ilitum arlo alam ilitum grassroot pensi ilitum mathadam nangji. Kosonsi ilitum livelihood, kosonsi ilitum sustainable tourism aputhak punon, kosonsi ilitum akhei aphan kechirung pon unji, kaprek kaprek department pen sitame labangso ardi kechipi pon ke kenangsot di. Tangte ilitum ako lahai nangli homestay aputhak chethan nang resort. Acha, acha. Kopi laso ahem design abang. Labang neli methang si kachi design. Methang le? Methang si ke design lo, lason kekim ta lang mesen jema lo ho. Amatsi methang kimdetlo. Oh. Amat ke la ningkreng ahut abang hedi. Dak ingsampik. Oh. Amatsi la ajat a-weather aphan ta suitable nangji, amatsi neli thengpi si aling kedenlo. Oh. Kangsam ahut tame ingsam ho-elo. Acha, lang acha. Lason aja. Ko-an bak expenditure damlo arlo lam nang namang da? Oh, lake neli ke expenditure ke lakh ni thak damjulo. Kopi do ma pulo tangte di. Arlo la, interior. Nang nai tha. Oh. Laso asar nungdim de aphrang hedi. Oh. Laso hongplang, Oh. Current ave-ikdet bon. Oh. La den de aphrang neli bang accident detlo. Oh. Ladak abang nangklo roplo ma. Oh, kalang amatsi expenditure abang thepik khangjanglo. Oh, laso keklem pusi. Kalanglo. Oh. Laso interior design abang neli isi a-outlooks abang ladak golden liner bidun. Oh. Konat pensi? Labang neli ama kekim kecheng ahut pen amatsi mathalo he. Lapu amatsi bang ahem kekim so direct ceiling laso level vandetji pu tangte kangni adim ta avelo. Oh. Pu amatsi sapso methang chi design chet matiklo, pu amatsi neli abang labang methang chi design detlo. Amen, nasi design lang tha. Dak abang nangli generator pini use ma? Dak neli generator do, lapen solar inverter ta do. Light sa problem abang ke ave. Ave. Kalang. Lalo ko kaprek adim lang dam abang oi. Bang oi. Halaso, oh. Bang oi. Oh. Hala labang ke lake ilitum concrete pu lahei. Sitame labang ke ilitum traditional outlooks dolo. Di, laso design lake kopi arvo lo, toko arvo? La toko arvo ke le sar nelitum ke phelang pusi kipu. Oh, la phelang si kedip. Acha, acha. Kalang. An labang kopi si kimlo mate di Karbi atum ke hem thengsong kedo neng hangpik. Oh. Apotsi room api pu nangklanglo mati. Dak ke room api ke ave tame laso apot langdamlo pulote safety thepik. Oh. Marat mareng puno phurui sangman puno direct nang arlu krak ke phurui ta un-e. Un-e, un-e. Safety thepik amatsi neli abang ke tomon tame, kosonlo. Wind ta kosonlo phang-ok ahut tame dak abang ke phang-ok dundelo. Pu amatsi labang kekimlo. Bang langdam. Arlo, mo cameraman. Oh. Bolot pik an jo. Oh. Bang oi. Oh, guys. Bang oi, cameraman. Oh. Ladak abang ke bang phli an do-ik me. Oh. Kalanglo jo. Jo puan bang. Jo, ladak ke. Oh. Oh, dumi ulo. Tomon ta vangjir. Ma AC room ateng lo. Ke ning barla pusitame di, nanglitum do pu de chenikpo. Adap kangthang pulo, pulotangte nanglitum pe chiri jok-elo ladak ke. Kalanglo. Non anta? Kalanglo. Patuve halatum ta lasonlo. Patumi ajo abang ke la-an ingsam vedet. Oh. Amatsi mentulo kangsam kevangpo, kangsam kevangpo. Ma patuve ke hong ingni, ingni ra lo. Hong dodedetlo kangsam. Amatsi nangchilut joi atum ta. Lapu abang corridor di. Oh. Oh, lapu ta nanglang thai jo. Lapu. Oh. Jo. Tomon kechoji ning hang, pine pu bagan kelangji ning hang, pu ladak tempat. Jo. Oh, ikpo. Oh. Kalang lapu lo jo. Langtha. Ladak pen kopi pi ason ma kedo rit along chechar-etlo. Filmi dunia nang naklo ekdom fairyland di. Otek boso hangjo monjirso tomon vangjin, nama isi ning kangsam. Kalang, kalang. Oh. Ladak abang ke vo tame nelitum ke vo ajat, ajat, ajat dopik. Halaso kangreng arjuji pute adap nangji. Kalang. Oh. Kosonlo vorek vohar kadokave do? Dolo ladak ke. Oh. Dolo mo an alom sopi ta nangkujo pulo. Okhi thiyok pine phakleng kangreng. Phakleng ke lahina abang ke vangve. Hapu anglong na kaprek kedo. Oh, oh. Te non abang ke thokvang pine ke avepo? Thokvang pine ke wild animals ke avelo. Wild animals abang ke avelo. Wild animals ke avelo. Pine otek boso abang ke do. Vo do, anpela wild ke cats kopi pine hedi, oh, lason do. Oh, bobcats pine. Kalang do. Oh. Sloth lahai ke do. Oh, sloth do di? Kalang. Oh, slow loris puta. Do, oh, do, do. Non abangke dak angsong arlo nang lapen price alam nangli kosonsonsi, jongsi kevangji aning hang atum ilitum Karbi riso ejang atum family atum, ilitum Diphu riso ejang atum Diphu family atum ke maximum Tawang, Shillong, Meghalaya si damdam di, Kohima si damdam. Sitame ilitum Karbi Anglong ta la-an Lirsengsang apirbi la-an, Shillong a-vibe ason dak ta longpon di, lasi nangli ahin pen kosonson lo ladak ri? Okay, first abangke Karbi Anglong asor abangke mahuhak tahai. Nonde Karbi Anglong pen Shillong theklong puke along kaprek avedet tahai. Tame dak neli rit pen abangke Shillong kechecharlo. Lapen hini alam abangke inghun hedi, la inghun kelang aphan lapu sunrise kelang aphan ke konat lo kedam pute Nongjrong si kedam. Nongjrong monit atum dampik, adap sunrise dak lapusi kevang. Ta same Nongjrong abangke sunrise kevang ahin pensi inghun ta nangklang. Tame ladak ta Nongjrong ason tholo. Ladak ta inghun bang thiplo mo video along paklangpon neli video nangpi-ikpo hedi. Kalanglo. Anat dak kedo kethak abangke nelitum ke, ajo kedo abangke 500 pensi kecheng-ikpon. Oh, la tent kalang, abang. Kalang, tent abang. Oh, la tent abang 500 kalang, lo. Kalang, 500. Hula. La abangke nelitum banghini apharman 2700, 2700. Acha. Ladak breakfast dolo, bed-tea dolo, dinner dolo. Oh. Banghini apharman. Hala concrete along abangke? Hala concrete along abang ta la-an thakthak. Oh. Hadak abangke banghini dome lo he. Oh, tame dak abangke bangphli dome. Another banghini etlo pulo tangte 1000 asonsi parkam un-thudetpo. Lasonsi pakam dunthuchet, pakam dunthuchet jalo. An hala. Dak abangke pi hem ni? Hala abangke ne nelitum farmhouse chot. Mane kelak kesang pine la bagan kapangtheji pu tangte monit tangte di kecho kejun lahai adim lo. Hala pitong selam. Labang non neli kamatha pon akaprek do chunjine chunchine abang chini ante lo amat lang kachinglu adim keselam pu. Oh. Ba pu swimming pool hedi. Oh, oh. Amat dak pacher nimroi po lapu pirthe palangpo pu jalo kar-i abangke. Oh, oh, oh. Oh, lata helo ne. Kalang. Penang pensi ningkan isi. Ningkan isi nonsi plengji lang, mati nonsi kecheng lang amat. Online booking ji pulote koson nangliphan ko? Online abangke nelitum Trip to Farm app do. Oh. Trip to Farm app along nanglitum Marit Farm Stay pu type lote vang-ikpo. Oh. Lapen ala, non akimi Make My Trip he. Oh. Make My Trip along ta dolo, Goibibo along ta dolo. Oh, kalang, hala dak nang kalang, collaboration, kalang. Oh. La Kolkata asor vangji pute ladak pensi ke-book titi. Oh. Oh, kalang. Tangte ilitum penang an alam chethanlo di, Karbi Anglong, jasemet riso ejang atum non novi mi atum. Jasemet tangka ave pupo back foot chedamjui titi. Keduk kelak ariso ejang atum. Anke chongdat mo avepo, kechomo avepo, idea kedo pusitame keklem hai sunplung abangphu abangphi durepik an non. Edhok atum ke ahem abari do kadokave do ti do pusitame alanglitum klem thekthe. Nangli ahin pen kopilo strong suggestion nangli piji ilitum ove kimi atum aphan? Strong suggestion neli kipi abangke pirthe athak ne keselet lepik pu abang komatsi kedo. Jok ta ave, obviously di. Oh. Ne keselet lepiklo pu abang jok ta avelo. Tame sai jokje jo, reng nangpo pulo tangte klem jokjelo. Lahenlo neli abangke, lasi ajat ason le klem pu tame hedi, selet ledet nangji. Neli klemji, neli un pu abang ning do nangpo. Neli tame zero pensi kecheng neli tame. Ladak kecheng, kachongdat kecheng ke neli tame Guwahati si charli apotsi. Rapido along pensi kachongdat kecheng neli tame. Oh. Lason he jodi, mane kacharli ahut tame asapso part time, part time lapu choklem ponbom. Lasi non neli ta bai pulo ke, neli jirpo ta nang pulo. Smartphone ke do, isi ba game ta kapathu thek ave neli ke, Mobile Legend ta pathu thekthe, PUBG ta pathu thekthe. Setame neli along pini abang hala kapathu thekthe alar abang ke lahai dolo jo. Oh. Kalang lahai lo neli kachini dam abang ke di. PUBG thek setame PUBG pathu pen kecholongle. An neli bai PUBG pathu thekthe lo, ladak abang ke son son ke cholonglo. Lasi apor kapedam. Apor kapedam abang ke monit atum ke chinivek nangji. Nangli kuhin si apor kapedam. Apor kapedam ke-ong nangli kelongji ahin tong kedam ma mate kevir ahinji si kedam. Monit atum ke chipivirji pulo tangte methang si a-choice kedo lake. Oh. Kalang lo neli ke chinidam ateng pute neli ateng pulo tangte he. Neli ke vir, chipavir chokji pulo tangte neli ta kaselet pen lo lake. Vir chokpo. Lahenlo. An lasi neli abang ke lapu-an chotlo. Neli experience ateng pulo tangte klem nangpo, plan nangpo, thekthe pute bang aphan arju nangpo, un-edet pulote chohang nangpo. Lason lo neli abang ke amatsi nangrap nangrap pulo. La Ritesh sir tame nangrap nangrap pulo. Alangli nangpulo ladak nangdoji pu. La metu tong abang ini. Oh. Kalang lo. Choro parpiklo di, alangli Timung sangho, alangli mepiklo keklem, alangli asai ke. Ilitum choro ponvek nangji, ilitum ansose alangliphan kaiketa blessing, ahirjume, jakong horang pidun lonang, alangliphan support dun lonang, ke support dunlo pulote nanglitum dak kijui kelang, kevang helo. Anuttin ta nanglitum riso ejang atum vang-iknon, nanglitum kaprek kaprek adim nanglitum trip dampik, family trip. Sami mena adim, mena longri di, ilitum che-promote ponsinang, ilitum che-support seroi sinang, lasi nanglitum ke-support pulote nangthek abangke nanglitum dak vang-iknoi, family pen vang-oi, jirpo jirpi atum pen vang-oi, nangjuinoi, dak nanglangnoi, nangdonoi, quality time spend noi, di nanglitum ning sampikji, inner peace kelong puke lason son adim helo, nanglitum ke lake tangka maha pen nam un-elo, di mena jongjong aphan inner peace kepalongji aphan pulote, ilitum riso ejang te penang an depression dopikpik, pen love pen ta ho, pine politics ta ho, pine tangka maha kave di, lasi nangli comfort zone pen vang-iknoi, lasi ladak Mairit labangso farm resort along nanglitum nanghumri-iknon, lapen alangliphan support-iknon di. Lasi alangliphan chingki longloi, ning sampiklo, alangli along ilitum Karbi Anglong Live pen kevangji pu arni chesik arni ding-olo sitame kaiketa apor chetonte pini abang nelitum family pen abor sang cherapdunlo. Lasi nelitum dak vang pen ning sampiklo, alangli arit ta theklonglo, mek hini pensi nelitum theklonglo, lake strong message lo ilitum Karbi ariso ejang atum aphan, ilitum Karbi Anglong arat aphan. Lasi alangli akai ansose phumen phulo kachethek pading lonang, alangli ansose pangchu lonang, lapen keep working hard, keep smiling. Thank you for talking to us. হয়, আপোনালোকৰ হাতত দেখিছোঁ ধুনীয়া ধুনীয়া ৰং বিৰং আনাৰস। গতিকে কাৰ্বি আংলং আনাৰস বুলি ক'লে বিখ্যাত, হয়নে? গতিকে আপোনালোকে ইয়াৰ পৰা কেনেকুৱা ছাপ্লাই, মানে কেনেকুৱা, মানে প্ৰডাকশ্যনটো কেনেকুৱা পাইছে? ভালে, প্ৰডাকশ্যনটো ভালে আৰু খাবলৈও বহুত সোৱাদ। হয়, আপোনালোকে এইটো মাৰ্কেটত কেনেকৈ বেচে? মাৰ্কেটত আপোনাৰ 100 বা 90 টকা, এইটো হেৰি, মানে আপোনাৰ কোৱালিটি চাই। কোৱালিটি চাই আৰু। মানে এতিয়া বৰ্তমান যোনটো হাতত ধৰি আছোঁ, এইটো আপোনাৰ খুব বেছি গ'লে 50 টকা যাব খোলা। হয়, হয়। আৰু পাইকাৰী দৰত কিনিলে আপোনাৰ 40 টকা বা 35 টকাত কিনিব লাগিব। হয়, হয়। আপোনালোকে প্ৰত্যেক বছৰ ইয়াৰ পৰা লৈ যায় নেকি? হয়, হয়, প্ৰত্যেক বছৰে ইয়াৰ পৰাই নিওঁ। ইয়াৰ পৰা কেনেকুৱা পাইছে প্ৰডাকশ্যনবিলাক? ভাল, ভাল, ভাল। হয়। ভাল, এইটো মাল আপোনাৰ গেলি পচি নাযায়, লাষ্টিং কৰে। অলপ টাইট আছে এইটো মাল। আমাৰ মেঘালয়তকৈ, শ্বিলঙতকৈ অলপ মানে ভাল আছে এইটো মাল। হয়, হয়। খোৱাটো মিঠা আছে। আমাৰ এই মালিকজন টিমুং ডাঙৰীয়াক, টিমুং ডাঙৰীয়াই এই অঞ্চলটো ইমান ধুনীয়া এটা ফাৰ্ম হাউচ খুলিছে, লগতে ৰিজৰ্ট খুলিছে। গতিকে কি বুলি ক'ব? বহুত ধুনীয়া। হয়। বহুত ধুনীয়া, মানুহটো ধুনীয়া আৰু জেগাটো ধুনীয়া। ইয়াত আহি যোন মানুহ আহি আছে, কোনো বেয়া কোৱা নাই। হয়। আমিও আজি 2-3 বছৰ ধৰি ইয়াত আহি আছোঁ। হয়। ফাৰ্ষ্টত যেতিয়া খুলিছে, তেতিয়াও আহিছোঁ। হয়। বহুত ভাল ব্যৱহাৰ মানুহজনৰ। হয়। এতিয়া আপোনালোকে ট্ৰাকত লৈ যাব নাই নেকি? নাই, মিক্সিমো গাড়ীত লৈ যাম, সৰু গাড়ীত। অ', হয়, হয়, হয়। আজি কিমান টন লৈ যাব? আজি ইমান সোপা নিনিও, মানে 1500 মান ল'ম আৰু পিচ। এইটো আমি কেজিত নলওঁ, পিচত লওঁ। পিচ চিষ্টেমত লয়। পিচ চিষ্টেমত লওঁ। হয়। আৰু কেনেকুৱা, মানে ইয়াত আহি কেনেকুৱা অনুভৱ? ধুনীয়া, একদম ধুনীয়া পৰিৱেশ, হয়। ভালে লাগে। হয়। ইয়াত আহিলে আৰু আপোনাৰ ঘৰলৈ যাবই মন নাযায়। অথনি আমি ইয়াত অহাৰ লগে লগে আপোনালোকক দেখিছোঁ একদম ধুনীয়াকৈ জিৰণি লৈ আছে, আপোনালোকে আপোনালোকৰ মাজত কথা চথা পাতি আছে, ইমান ধুনীয়া পৰিৱেশত কেনেকুৱা মানে? একদম ধুনীয়া আৰু ভাল লাগে, মানে ইয়াত বহি ভাল লাগে আৰু আপোনাৰ হাৱাবিলাকতো খুব ষ্ট্ৰং, বহুত ধুনীয়া আৰু ভাল লাগে। প্লেইনছততো থাকিব নোৱাৰে। হয়, হয়, গৰম। প্লেইনছত বহুত গৰম মানে আৰু বেমাৰ, আমাৰ এই আপোনালোকৰ ইয়াৰ কাৰ্বি আংলঙততো আমাৰ বেমাৰ আজাৰো বহুত কম। হয়, হয়। আমি দেখিছোঁ, হয়। আজি বহুত দিনৰ পৰাই। হয়, হয়। বেমাৰ আজাৰো কম হয় ইয়াত। হয়, হয়। এতিয়া আমাৰ পাহাৰুৱা জেগা, হয়। কাৰণে মানে হাৱাবিলাক, কেমিকেলবিলাক বহুত ভাল। হয়, হয়। আজি কিমান লৈ যাব? আজি আপোনাৰ আমি 100 মান নিম। 100 মান লৈ যাব? 100 মান লৈ যাম। ঠিক আছে, তেতিয়া।